Мои безопасные каникулы, зӕгъгӕ, акци цӕуы Цӕгат Ирыстоны. Эпидемиологон уавӕры тыххӕй арӕзт у онлайн хуызы. Йӕ сӕйраг нысан фӕлладуадзӕн бонты фӕсивӕды ӕдасдзинад. Акцийы фӕлгӕты ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады сӕйраг управленийы кусджытӕ сарӕзтой комкоммӕ эфиртӕ. Сывӕллӕттӕ ӕмӕ сӕ ныййарджыты базонгӕ кодтой доны ленкгӕнгӕ хи куыд дарын хъӕуы ӕмӕ фыццаг медицинон ӕххуыс раст куыд бакӕнын хъӕуы, уыимӕ. Специалисттӕ сын бӕстонӕй радзырдтой ӕнӕнхъӕлӕджы цауты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы донленкгӕнӕн службӕйы куысты тыххӕй. Комкоммӕ эфиры рӕстӕг ирвӕзынгӕнджытӕ сывӕллӕттӕн равдыстой арт хуыссын кӕныны мадзӕлттӕ ӕмӕ цӕмӕй спайда кӕнын хъӕуы, уый дӕр. Акцийы фӕлгӕты комкоммӕ эфиртӕ цӕудзысты къуыри иу хатт. Бакӕсӕн ис социалон хызӕг Инстаграмы. Донмӕ ввахс фӕлладуадзӕн бынӕтты цады хинайӕн ис ӕрмӕст ирвӕзынгӕнӕн ӕмӕ медицинон пункттӕ хӕстӕг кӕм ис, ахӕм бынӕтты. Фӕлладуадзӕн рӕстӕджы размӕ специалисттӕ сбӕрӕг кӕнынц ӕдасдзинады домӕнтӕ ӕххӕстгонд цӕуынц ӕви нӕ, уый. Ныссыгъдӕг кӕнынц доны бынтӕ, арф у ӕви нӕ, уый раиртасынц.